Ala yɛn gaat ti kɔn ti la wa jäl. I̱ dɔ̱ŋ wec cɛ tekɛ mal. Wec kɛn tekɛ mal. Yɛn i̱ ti kɔn ti la wa puak thok yiër bia wä kɛ cuec thɔŋ mi bia kɛ thok ala gɛr fa. I̱ dɔ̱ŋ wec cɛ tekɛ mal. Wec yɛn thal kuri kɛ bɛl yɛn kuri ni thɔŋ mi. I̱ dɔ̱ŋ wec cɛ tekɛ mal. Wec thal mal ɛ thon. Ma pɛl kɛn yɛ gua̱n tɛɛr cɛ lar ti kɔ nuɔrɛ kɛn yɛ lewdi ɛn ruec kɛ pɛl kɛ mal kɛ den da̱r wä. Ɛnɔnɔ kɛ pɛl kɛ mal kɛ den da̱r wä. I̱ bi kɛn cuɔ bi rɛk bi te gua̱ ba jɛ ɣɛth bi te gua̱ ba jɛ population mi ba näk. Kɛn bär duŋ yɛn ci jɔk. Kɛn ma nuɔrɛ kɛn yɛ ri nak kɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱n ma ci kɛn gɔny ni gɔny ci kɛn gɔny ka raar ŋuan kɛ leny kɛn a ŋuan ba thɛl mi lat kɛn. Ɛnɔnɔ. But yey gua kɛn kɛ ran kɛ guandɛ gua kɛn kɛ dieth kɔ tin ci dap. Gua kɛn kɛ nɛy ri kɔm ti la ji̱ gua ruɔn. Kä ji̱ lɛt kumɛ kɛɛl ɛmɔnɔ gua tëkdu kɔ rɔm gat kɔ. Gua tëkdu kɛ ciɛ muɔrä kɔ. Ɛnɔnɔ. Cɛ cäŋ ni kɛn iri la ruɔc di cia kɛ lɛl ɛn iri jiɛk. Cɛ lɛt ciɛ thɛn ɛ ka lat mi diɛn mi dee kɛn a lat. Ɛ jɛn cia tha̱a̱n a nɛn la kɛn a bit. Ca kɛ lɛl ciɛ thɛl kɛ lät tɔ̱ kɛ rɛy tɛkɛ i̱ dɔ̱ŋ yɛ business mi ti kɛn thɛl. Tha̱a̱ŋ nath ti kɛn kɛ business kɛ. But tha̱a̱ŋ nath ti business. But ji̱n ram kɛl ɛ bä ɣɔl lɔcdɛ kɛ ti kä Gambɛl, my friend. Yiëë ku gɔw kɛn. Yiëë ku gɔw kɛn. Cɛ jap jam mi ti kɔn. Wi̱i̱ yɛn thɛr mɛn kɛn. Yiëë ku gɔw kɛn. Cu guic thɛl ɛ mal ɛ thɛl. Ruacni la ka lat yɛn ciaŋ mi tëë ram ci duɔr ci liŋ la kɛn bä ba yɛ lat duɔr ni di kɔn ti la ruac. Ɛnɔ, nyɛn tɔr mi go̱rɛ lar yɛ.